عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ سنة خامسة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم أعزائي التلاميذ راح نكمل معكم كيف كيف بكتابكم كتاب القراءة. وصلنا لصفحة 18. هندير لكم بالصفحة باش تفهموا مليح. هاي نبدا مع بعض. Conjugaison. Lis le texte puis réponds aux questions. اقرأ النص ومن بعد جاوب على الأسئلة. La petite gazelle s'appelle Maya. Elle se repose, elle est blessée à la patte. الغزالة الصغيرة تدعى أو تسمى مايا. Elle se repose، راهي ترتاح. Elle est blessée à la patte، يعني انجرحت في ساقها. دوكا قالوا لنا هنايا comment s'appelle la petite gazelle؟ واش اسمها الغزالة الصغيرة؟ قالوا لنا la petite gazelle s'appelle Maya. هذه هي الإجابة الصحيحة. Comment s'appelle la petite gazelle؟ La petite gazelle s'appelle Maya. Que fait-elle؟ واش راهي دير؟ قالوا لنا هنايا elle se repose، راهي ترتاح. هنا elle se repose، هذه هي مع هذه، هذه مع هذا. La petite gazelle s'appelle Maya. Que fait-elle؟ Elle se repose. واش راهي دير؟ راهي ترتاح. هنايا شوفوا، هنايا عطاو لكم واحد القاعدة صغيرة. S'appeler avec prénom. Je m'appelle, tu t'appelles, il ou elle s'appelle, nous nous appelons, vous vous appelez, il avec s, elle avec s s'appelle. شوفوا أعزائي التلاميذ، ما تحوش كتفهموا كي تلقاو الفعل، كي تلقاو، شوفوا، عرفوا باللي مع je عندنا me، مع tu عندنا te، مع il ou elle عندنا se، مع nous عندنا nous، كي تبقى كيما راهي، مع vous عندنا vous، مع il avec s، elle avec s عندنا se. Mais هنايا داروا لنا m apostrophe parce que هنايا كاين ال voyelle. كي يكون كاين voyelle ديروا نحو هذه ال e وديروا apostrophe، نحو هذه ال e وديروا apostrophe. Je m'appelle، tu t'appelles، انا وسمني هكا مع ال prénom تاعك، مع الاسم تاعك. Tu t'appelles، انا انت واسمك مع ال prénom تاعك. Il ou elle s'appelle. تشوفوا اول حاجة تصرفوا الفعل تاعكم في ال présent ولا في le temps لي indiqué لي وراه لكم. ومن بعد واش ديروا؟ لو كان لقيتو voyelle ديروا m apostrophe، ولا لقيتو ما لقيتوش، لقيتو consonne كيما هنايا، ديروا me، te، se على حسب ال pronom تاعك. قالوا لنا هنا je m'appelle كيما قلنا، il ou elle s'appelle، كيما les mêmes terminaisons، نفس التصريف برك درنا des modifications. Nous nous appelons، vous vous appelez، il avec s، elle avec s s'appelle. هنايا le verbe reposer، راهي يرتاح. Je me repose، tu te reposes، il ou elle se repose، nous nous reposons، vous vous reposez، il avec s ou elle avec s se repose. سهلة. Me، te، se، nous، vous، se. Me avec je، te avec tu، se avec il ou elle au singulier، nous avec nous، vous avec vous، se avec il avec s ou elle avec s au pluriel. قالوا لنا هنايا je retiens، هاي لك مدوها لكم. Conjugue le verbe se mouiller les mains avec les prénoms personnels، les pronoms personnels plutôt، je، il، nous، ils avec s. donc نجيب لكم ورقة ونفهمكم. دركا نصرفوا هاد la phrase اللي لنا. قالوا لنا se mouiller les mains، يشمخ اليدين، يشمخ يديه كما نقولوا. دركا قالوا لنا مع je، مع je عطاونا، مع il، مع nous، مع ils avec s، مع ils avec s. واش قلنا هنايا؟ Je me، tu te، il se، elle se، nous nous، vous vous، ils avec s se، elles avec s se. Je اول حاجة نكتب me تاعها، بعدها نشوف الفعل mouiller. نروح قبل déjà باش نجيكم سهلة، باش تجيكم سهلة. باش نديرو باش تجيكم سهلة، روحوا خلو بلاصة هنا صغيرة هكا. وروحوا هنا c'est un verbe du premier groupe. وشنو هي terminaison تاعها؟ تعرفوه، je mouille، il mouille، nous mouillons. خلو بلاصة، vous mouillez. Je me mouille، il، je me، il se، et se، nous mouillons، il avec S se mouille. Attendez، il se mouille، désolé غلطت هنايا، il se mouille، c'est les vues، vous، il se mouille، je me mouille، il se mouille، nous nous mouillons، il se mouille les mains. Les Je me mouille les mains، il se mouille les mains، nous nous mouillons les mains، il se mouille انت هذه les mains، يعني شمخوا يدين. قالوا لنا هنايا complète puis dis les dialogues avec tes camarades. أكمل بعد قل حوار مع أصدقائك. Bonjour، nous s'appelez مجيد et نادر، et vous comment vous s'appelez comment. درك هنايا bonjour nous، le verbe s'appeler، le verbe s'appeler c'est un verbe pronominal. دركا le verbe s'appeler مع nous واش نزيدو هنايا؟ Nous nous appelons، nous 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 appelons. هاي لك كتبوا هذه nous nous appelons مجيد et نادر، حنا سمينا مجيد ونادر. Et vous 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 appelez comment؟ Bonjour، nous nous appelons Majid et Nadir. Et vous, vous vous appelez comment؟ واسمكم واش نديرو هذه vous vous appelez. Il، Anis et Idir. Il avec S، il s'appelle. وهنايا il s'appelle هذه Anis et Idir، واسمهم أنيس وإيدير. قالوا لنا هنا où se trouver le stade، le verbe se trouver ou le stade بمن نعوضوه؟ Le stade هو مذكر وزيد مفرد، بمن نعوضوه كي يكون مذكر مفرد؟ Il se trouve، il se trouve نحو الأغ هذه. Où se trouve le stade؟ أين يقع ولا وين نلقى الملعب؟ Tu s'arrêter devant l'horloge puis tu tournes à droite pour entrer au stade. Tu, le verbe s'arrêter. Tu sa, qui maintenant appelle, tu s'arrêtes, ES. Tu plutôt, عفوا سمحوني. Tu, حنا دوكا قلنا tu نستعملو te. Tu t'arrêtes. T'arrêtes, ES. Tu t'arrêtes, ES. Tu t'appelles, T accent, عفوا T apostrophe, puisque هنايا عندنا voyelle. Tu t'arrêtes devant l'horloge puis tournes à droite pour entrer au stade. نعاودو نقراو الحوار تاعنا، قالولنا عاودو قراوه. Bonjour، nous nous appelons Majid et Nadir. Et vous, vous vous appelez comment? Ils s'appellent Anis et Idir. Où se trouve le stade? Tu s'arrêtes devant l'horloge, puis tu tournes à droite pour entrer au stade. حاجة سهلة. إن شاء الله تكونوا تلاميذ السنة الخامسة تبعت معايا وكنت معايا خطوة بخطوة. نتلاقاو إن شاء الله في عدد جديد، واللي عجبتكم الفيديو ما تنساوش تدعموني بإعجاباتكم، واللي أول مرة يدخل القناة ما ينساش يضغط زر الاشتراك اللي راهي موجودة أسفل الفيديو، ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. ومع السلامة.